Life could be a dream. Life could be a dream. Pesawat bomber atau pesawat pengebom adalah pesawat militer yang dirancang untuk menghancurkan target-target darat dengan cara menjatuhkan bom. Namun saat ini pesawat bomber memiliki multi peran yang sangat penting dan strategis, seperti memiliki persenjataan yang cukup lengkap, dapat menyerang dari udara ke darat dan udara ke rumahmu dengan menggunakan rudal. Berdasarkan pada skor stealthiness, persenjataan, muatan, kecepatan, jangkauan, spesifikasi data, perbandingan teknis dan juga teknologi yang digunakan. Dan akhirnya 5 pesawat pengebom inilah yang jadi nominasi. Dan berikut, tontonlah saja. Nomor 1, Tupolev Tu-95 Rusia. Pada awalnya, pesawat bomber ini dirancang untuk membawa bom nuklir ke wilayah Amerika Serikat. Pesawat ini mampu membawa muatan hingga 15.000 kg. Sekarang, model yang diperbarui dari Tupolev Tu-95 dapat membawa 6 rudal jelajah jarak jauh, namun tetap memiliki jangkauan terbang hingga 12.500 km tanpa mengisi bahan bakar. Saat ini, sekitar 60 pesawat Tupolev Tu-95 beroperasi bersama Angkatan Udara Rusia. Terlepas dari usianya, pesawat bomber paling menghancurkan di dunia ini akan tetap beroperasi hingga setidaknya tahun 2040. Nomor 2, B-52H Stratofortress. Pesawat bomber Boeing B-52H dirancang untuk membawa senjata nuklir. Pesawat ini telah beroperasi dengan Angkatan Udara Amerika Serikat sejak tahun 1955 dan sebanyak 744 unit B-52H menjadi pembom paling strategis yang pernah dibangun. Sejak diperkenalkan, Stratofortress terus diperbarui dan B-52H adalah model paling utama. Meskipun pengenalan pesawat baru, B-52H tetap beroperasi karena kinerjanya cukup unggul dan biaya operasinya yang cukup rendah. Saat ini, 95 unit dari pesawat bomber B-52H masih aktif bersama Angkatan Udara Amerika Serikat. B-52 telah digunakan dalam beberapa perang, namun sampai saat ini hanya menjatuhkan amunisi konvensional saja. Pembom strategis ini mampu membawa hingga 32.000 kg senjata, termasuk rudal jelajah dan pembom berpemandu presisi. Pesawat ini memiliki jangkauan terbang hingga 18.500 km tanpa perlu mengisi bahan bakar. Nomor 3, Rockwell B-1B Lancer Amerika Serikat. Dan di urutan nomor 3 ada Rockwell B-1B Lancer, adalah pesawat bomber strategis yang mulai beroperasi pada tahun 1986 yang pada awalnya dirancang sebagai pengganti B-52. Pesawat bomber ini mampu membawa senjata nuklir dan pesawat ini juga memiliki beberapa tingkat siluman, yaitu menggunakan sistem penanggulangan yang komprehensif dan dapat mengatasi sistem pertahanan udara musuh yang canggih sekalipun. Pesawat bomber B-1B mampu membawa hingga 34.000 kg rudal atau bom secara internal. Lancer dapat membawa lebih banyak muatan daripada pesawat bomber AS lainnya. Dengan berakhirnya Perang Dingin, B-1B kehilangan peran serangan nuklirnya dan kembali digunakan untuk peperangan konvensional saja.
Saat ini sebanyak 100 unit pesawat telah dibangun dan sekitar 70 unit Rockwell B-1B Lancer tersedia untuk operasi saat dibutuhkan. Pesawat ini diharapkan dapat beroperasi hingga tahun 2030 dan selanjutnya akan digantikan dengan pesawat bomber generasi berikutnya. Nomor 4, Tupolev Tu-160, Rusia. Tupolev Tu-160 juga dikembangkan selama terjadinya Perang Dingin oleh Rusia. Pesawat bomber ini dimaksudkan untuk menyerang target Amerika Serikat. Yang paling penting itu, Tupolev Tu-160 adalah pesawat tempur terbesar dan terberat yang pernah dibuat manusia. Tu-160 mampu membawa rudal jelajah dan serangan darat yang dilengkapi dengan hulu ledak konvensional atau nuklir. Pesawat ini juga mampu membawa bom yang akan dijatuhkan dengan berat maksimum hingga 40 ton sebagai ganti rudal. Pesawat ini juga memiliki jangkauan sejauh 14.500 km tanpa berhenti. Wow! Dipercayai bahwa total produksi tidak lebih dari 39 pesawat. Pesawat ini sangat mahal untuk dibangun dan dirawat. Beberapa sumber mengklaim bahwa Rusia saat ini hanya mengoperasikan 16 unit saja bom-bom strategis ini. Nomor 5, Northrop Grumman B-2 Spirit, Amerika Serikat. Dan di urutan terakhir ada Northrop Grumman B-2 Spirit, adalah salah satu pesawat bomber paling menghancurkan di dunia milik Amerika Serikat. Pesawat ini digunakan terhadap target dengan prioritas tinggi. Pesawat pembom ini dirancang selama terjadinya Perang Dingin dan seluruh program pembangunannya disimpan dan sangat dirahasiakan di zaman dahulu. Saat ini B-2 adalah pesawat paling mahal yang pernah dibuat manusia. Pesawat ini selain tidak terlihat oleh radar karena desainnya yang sangat canggih dan lapisan penyerap radar, pesawat ini dapat dengan mudah mengatasi pertahanan udara musuh. Banyak sensor dan avionik dari pesawat tetap diklarifikasikan. Selain itu, pesawat ini juga memiliki sistem peperangan elektronik yang masih dirahasiakan. Northrop Grumman B-2 Spirit mampu membawa deretan senjata canggih. Pesawat ini mampu membawa sekitar 18.000 kg muatan tempur, termasuk rudal jelajah, bom jatuh bebas termonuklir, dan bom berpemandu presisi. Selain itu, pesawat bomber ini mampu terbang sejauh 12.000 km tanpa mengisi bahan bakar. Saat ini Northrop Grumman B-2 Spirit adalah pesawat bomber terbaik yang pernah dibuat manusia sampai saat ini. Terima kasih telah menonton video ini sampai habis, dan sebelum Anda meninggalkan video ini, silakan tekan tombol subscribe di bawah dan nyalakan loncengnya. Jika ada koreksi atau tambahan, silakan komen di bawah.